Hem yaraşıq, hem sefayı, Angimiz alâ çiçekli, Angimiz alâ çiçekli. В рамках фестиваля проходят и ашикские чтения, проходят и научные исследования, и выставка художественных работ. Для нашего города, для нашего сообщества это достаточно большой праздник, поскольку он собирает большое количество друзей со всего Крыма. Творческие коллективы дают яркие, интересные концерты. Очень много старых друзей встречаются, обмениваются новостями. Ben bir kurdum seni benden sakın ha. Aşıq Umer bizim hazinemiz, bugün hazine aqqında çoq laf yürütemiz. Kerçek büyük bir hazine. 1550 dane şiir yaratqan insan ve er bir şiir bir-birinden manalı. Ğururlanamız ve maqtanamız.